stick ini rasanya enak loh. Rasanya keju. Enak ya. Kalian lihat bungkusnya ini. Ini tulisan apa gitu tuh? Ini tulisan udah aku. Sekarang kita coba makan. Katanya sah, Coba makan. malah kebalik. Enak sekali. Enak sekali. Enak. Hargai privasi Anda sendiri. Bijaklah bersosial media. Ini bentuknya pelangi. Lihat. Ibu dan tanteku Bisa kompak banget. Lihat cek. hijabnya. Cek atau pelangi. Hijab ibu. Gimana ngatasinnya? Karena shampoo Lifebuoy baru diperkaya aloe vera mengurangi rambut rontok hingga 95%. Enak. Enak teman-teman. Menjadi L. Sambut bulan suci Ramadan Huruf dengan shampoo kecil. Lifebuoy kemasan limited edition dan dapatkan Ini berapa nih? kesempatan umroh. Info detail Apa ada di itu? Facebook Lifebuoy Shampoo. Penyok. Traveling, berpetualangan, atau Yang seru-seruan. munyuk, guys. Jadi lebih seru dan lezat kalau ditemenin mie Itu yang glass kayak cup. payung. Mudah dibawa dan cara Aku bikinnya minum dulu gampang. ya guys. Mie glass cup, lezat dan praktis dibawa kemana saja. Permen. Maaf mah, tapi kalau pipit kentang boleh nggak? Ingat, sikat gigi pakai Pepsodent. Keripik yang tidak manis pun mengandung gula yang bisa Segar membuat sekali, gula guys. dan memperbaiki kecelakaan kesehatan yang disebabkan Ada bekas gigit guys. Le, pesan Papa, Kira-kira punya siapa ya? yang terbaik. Saya tidak tahu. Ya aku. Supaya kerusakan asli Ini dia. selalu dinikmati. Sampai nanti, bangga karena rasa tak pernah bohong. Ada pelangi besar. Melihat yang belum Ini pernah ada pelangi sebelumnya. besar. Tuh. Kedalaman Tahu warna, bisa detail dijadiin menakjubkan. anting. 4 kali lebih detail dari UHD TV. Anting. World first QLED Kita sambung 8K. ya. Atau bilang jadi. bikin rambutku lemah dan rontok. Itu Ini dulu. kayak mirip Tips sekali vitamin kayak C bulan ya. Dari Pantene. Tapi bisa dibakar. Setiap keramas, Oh, nggak rontok ada. berkurang. Pantene Pro Vitamin Series. Baru Pantene edisi hijab. Hari ini buahnya megap pedasnya cedet. Pixie Make It Good Dewy Cushion. Iya Base nih. baruku. Tinggal ditap. Ini ada Glowing natural Yang dan mana? glow. Melindungi kulitku. dan Udah, membuat cari yang rambut lain. begitu ringan. Menutup sempurna dan tahan lama. Hanya dengan satu langkah mudah. Make your glow. Sini masih banyak. Pixie. Dan ambil di pinggiran. Sehari Mau dengan nggak? Wardah White Nih, Secret. tuh. Inovasi Crystal White Active yang halal jadikan kulit tampak lebih cerah dan bercahaya. Wardah White Secret. Feel the glow. Bawakan saya cappuccino sekarang. Awas kalau gak enak. Baru Top Cappuccino dari biji kopi spesial, milky foam lebih tebal dan crunchy choco malt. Aromanya Indain. so Indan Jain udah makan satu kan? taste so delicioso. Kopi apa? Top cappuccino. Top Cappuccino, the Italian taste of cappuccino. Delicioso. Dari Wingsfood. Bagai wangi bunga di pegunungan musim dingin. Winter Breeze Royal Parfum Series by Sophie. Habis ya, sudah habis ya guys. Menenangkan. Udah bersih piringnya. Royal Parfum Series by Sophie. Winter Breeze. Video kali ini cuma segini doang ya guys. Dan kalian bisa like, comment, share, dan subscribe ya. Oke, bye. Dan kalian juga bisa ngupload di teman-teman kalian semua ya. Bye. Buktikan sendiri. Jangan lupa sampai di sini. Sebentar ya. Jangan lupa Ya, Mama Pak. Suri Fatih Zain channel. Bye bye. Kamu nggak faktor U? Lawan faktor U sekarang.